Ҫӗнтерӳ кунне астуса салтаксем умӗнче пуҫ тайса хамӑр кӑларӑмсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне тишкеретпӗр. Ӑна ҫыраканӗсем паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансем. Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Василий Капитонов кун-ҫул кӗнекине Мальвина Петрова корреспондент вуланӑ. Виртлӗ вӑрҫӑ витӗр тухнӑ Василий Капитонович Капитонова Чиричкасси таврашӗнче пӗлмен ҫын ҫук. Кӑкӑр тулли медалӗсемпе мар, 36 мӑнукӗпе пуян мучие иртен-каян та пуҫне таймасӑр иртеймест. 98 ҫул пуҫтарнӑ асатте хӑй ӗмӗрӗнчен ҫиччӗшне вӑрҫӑ хирӗнче катса хӑварнӑ. Салтак атти тӑхӑнсан ҫичӗ уйӑхран ахӑр самана пуҫланнӑ. Морзе чӗлхине чухлаканскере кӗтмен-туман ҫӗртен Хӗвеланӑҫ Украинӑра тӑнӑ 92-мӗш авиаци истребителӗсен полкне яраҫҫӗ. Пӗр ача калать, вӑл тет, командир дивизи килет тет, пире тӗрӗслеме тет. Чӑнах та, аялтанах пӗр самолет вӗҫсе пырать. Мӗне вӑл аялтанах пырать? На посадкӑна пыма шаккине лягать. Буча шкулти тӗлне ҫитӗр те бат ҫаврӑнчӗ пилпалала. И пин самолетсем патне пырать. Мӗнле самолетсем патне ҫитрӗ, бомбӑсем пӑрахса тӗнти, жанти, тӳнти, тӳнти пулеметран катӑрлаттарать, пӗтмӗк пик курни те вӗҫсе карӗ. Пуҫланчӗ хайхине самолетсем ҫунма, халӑхсем, мӗн ҫынсем йышаҫҫӗ, хӗрсем кайса ӳкнӗ. В общем, вӑрҫӑ маншӑн ҫакӑн пек пуҫланчӗ. Курскпа Орел пӗккинче вилӗмпе пурнӑҫ тытӑҫӑвӗнче ун пӗртен-пӗр тӗллев пулнӑ. Юлташӗсем вӗҫеве тухиччен ҫунатлӑ урхамахӗсене юсаса ҫитересси. Моторсенче икӗ пулемет тӑнӑ. Крупнокалибрсем, пулеметсем. Ҫав пулеметсем бинт ҫавӑн чухне витӗр персе тӑнӑ. Тепӗр икӗ пулемет ҫунаттисенче пулнӑ. Вӗсем скорострельные пулеметсем пулнӑ. И приказ пала эпир тата бомбӑсем ҫакнӑ. Хӑй аллипе кӳлсе тӑнӑ урхамахӗсен те, Венӑпа Будапешт хулисене илнӗ чух ҫумма-ҫуммӑн тӑрса ҫапӑҫнӑ юлташӗсене те, вилӗм ункинчен ҫӑлса хӑварнӑ Украина ҫыннине те, пурне те ятран астӑвать Василий Капитонов. Вӗсемпе вӑл пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ. Киева оборонӑна пӗрре тума куҫса пытӑмӑр. Пирятин ятлӑ хула патӗнче ун чухне. Ҫав Пирятин хула ҫывӑхӗнче пире окружать турӗҫ. Эпир онкӑна лекрӗмӗр. Ҫав онкӑри пурнӑҫ маншӑн нихҫан манман мар хӗн курни. Выҫӑ та пулнӑ, мӗн пулнӑ, выҫӑлла, тутӑлла тенӗ пек. Купса ҫиттӗмӗр, купса ҫитсе хырӑнса пӑслатчӗҫ. Унта тулӑ шӗкӗлчесе. Ҫамрӑклӑхне тӑшманпа кӗрешсе хуҫнӑ ветеран паян та кӗрешет. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ ентешсен ячӗсене ярӑмӑн-ярӑмӑн тухакан кӗнекисенче чӗртет. Хӗҫпе те, пӑшалпа та ҫапӑҫакан салтакӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхне ӑмсанма та пулать. Полуторка машин пулнӑ. Машин ҫинчен тарса вӑрманалла кӗрсе тартӑмӑр тет, каласа тӑрать. И пӗр юлташне ҫав ман асра юлнӑ. Хырӑмӗнчен осколка лексе веҫ ҫурса пӑрахнӑ. Пӗтӗм мӗнесем тытса чупать тет манпа юнашар. Пыршине. Пырши, аха. Вара ҫав ӳкрӗ тет ӗнтӗ, ма персе вӗлерӗн, пожалуйста, тесе калать тет. Ҫирӗпрех, вӑйлӑрах пулма тӑвать. Пурнӑҫра кӗрешме, йывӑрлӑхсемпе ҫав мӗн тӑвать ӗнтӗ мана пулӑшать. Пурнӑҫ хӗссе. Пурнӑҫ, пурнӑҫ йӗркеллӗ мар та-ха вӑл. Тумхатки те, мӗнни те пур, яки те пур. Вот ҫавӑн пек. Эпир питӗ савнатпӑр атте пуррипе. Пирӗн пек шалу пӗчӗккишӗн, ӗҫ ҫуккишӗн, ҫипиттишӗн кулянмасть вӑрҫӑ курнӑ салтак. Вӑл чӗрӗ, пур, сывлать, пурӑнать. Вилӗме улталанӑ Капитонов аслӑ сержант. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галушев.